Við erum liðið Flash, þetta er Geir, ég er Fróði. Ég er Teitur og þetta er Óttar. Og við vorum að vinna The Great Race í Mechatronics. Já, við segja að hönnuðum á robot sem eltir litaða línur, fer í hring. Og okkar robot fór miklu hraðar en hinir. Miklu hraðar en allir hinir. Takk fyrir HR. Við erum í hátæknifræði Mechatronic Engineering og það er bara nota rafmagn í láta, víst, verklega hluti. Þannig að þetta er grunninn bara að framast námun okkar. Þannig að þetta er bara byrjunin, sko. Þeir voru að kalibreita í gær. Svo sendi ég skilaboð, virkar þetta? Og það svona, næsti, við vitum ekki hvort það séum út af eða að sjá bláan. Það bara eitthvað að klöfa við, svona stundi virkar þetta, maður veit ekkert af hverju. Já.